La guerra. La guerra nunca cambia. Cuando el fuego atómico arrasó la Tierra, aquellos que sobrevivieron lo hicieron en refugios subterráneos. Cuando se abrieron, sus habitantes partieron hacia las ruinas del antiguo mundo para crear nuevas sociedades, estableciendo pueblos y formando tribus. Varias décadas después, lo que había sido el suroeste americano, unido bajo la bandera de la nueva República de California, se consagró a los valores de democracia y a la ley del antiguo mundo. A medida que crecía la República, crecían sus necesidades. Los exploradores fueron al este buscando tierras y riqueza en el desierto del Mojave. A su vuelta dijeron que habían descubierto una ciudad que no había sucumbido a las cabezas nucleares y que había un muro a lo largo del río Colorado. La RNC movilizó a su ejército y lo envió al este para ocupar la presa Hoover y hacer que volviera a funcionar. Pero al otro lado del río Colorado había surgido otra sociedad con bandera diferente. Tras la conquista de 86 tribus, se creó un vasto ejército de esclavos, la Legión de César. La República lleva 4 años luchando por conservar la presa ante el ataque de la Legión. La Legión no se retira. Al otro lado, se acumulan las fuerzas, arden hogueras y suenan los tambores del entrenamiento. El Strip de New Vegas se ha mantenido operativo bajo el control de su misterioso supervisor, el señor House, y su ejército de tribus y robots policía. Eres un mensajero contratado por el Mojave Express para entregar un paquete en el Strip de New Vegas. Lo que parecía un trabajo sencillo se ha convertido en la peor de las pesadillas. Tienes lo que buscabas, así que paga. A lo hecho pecho, colega. ¿A que no sabes quién se está despertando por aquí? Hora de hacer caja. ¿Podrás superarlo? Puede que los presos se dediquen a matar sin mirar a la cara. Pero no soy un soplón, ¿está claro? Esta era tu última entrega, colega. Siento haberte metido en este berenjenal. Desde ahí de rodillas debe de parecer una racha de mala suerte de 18 quilates. La verdad es que el juego estaba amañado desde el principio.